Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam olahraga. Jadi hari ini rute kita kemana-mana tikus sedang. Jadi untuk saat ini saya melewati Bulayang. Abang Bulayang area Kurat. Adekku siapa yang punya? Kalau masih kosong jawab satu tanya. Pandangan pertama saya sudah jatuh cinta. Kalau ada mau dengar yang saya pinta. Dengan tangan ini erat-erat. Tentu aku sanggup kalau nanti berat. Sumpah tiap hari saya tinggal bikin kok. Berdoa tiap hari agar tentu jodoh. Dengan tangan ini erat-erat. Tentu bersatu walau nanti berat. Sumpah tiap hari saya tinggal pikir kok. Berdoa tiap hari agar tentu jodoh. Adekku mantap, dan su tahu cuma kau yang paling mantap. Kau yang bikin saya pikiran tiap malam. Kau yang bikin sampai semalam. Jadi rute hari ini Mantap, dan su tahu cuma kau yang paling mantap. Kau yang bikin saya pikiran tiap malam. Kau yang bikin sampai semalam. Satu kali tatap, aduh yes, foto paling mantap. Macam dalam hati ini ada cinta. Aduh ade manis dengar yang saya pinta. Bagaimana kalau sekarang kita dua jadian? Nanti saya akan capai semua kau impian. Ade sasu bilang saya ini pengertian. Kau tak akan menyesal nanti di kemudian. Sasu bilang ade kau yang paling andalan. Kau yang paling pas jadi sapu sandaran. Sasu paling cinta coba dengar baik-baik. Kalau jadi sapu pacar pasti kau pun nama naik. Sumpah kakak ini tidak tipu. Kakak jaga ade yakin kakak pasti mampu. Ade kau yang mantap bikin saya jadi tersipu. Kalau ade tidak mau hati kakak rapuh. Ade kau mantap, dan su tahu cuma kau yang paling mantap. Kau yang bikin saya pikiran tiap malam. Kau yang bikin sampai semalam. Ade kau mantap, dan su tahu cuma kau yang paling mantap. Kau yang bikin saya pikiran tiap malam. Kau yang bikin sampai semalam. Ade kau mantap, dan su tahu cuma kau yang paling mantap. Kau yang bikin saya pikiran tiap malam. Kau yang bikin sampai semalam. Ade kau mantap, dan su tahu cuma kau yang paling mantap. Kau yang bikin saya pikiran tiap malam. Kau yang bikin sampai semalam.